Taux gueix nyienc jangx muoz-doic, fih ndaangc hnoi daaih nza'heix hnoi mbuo Việt Nam mienh haic mbaeqv guenx hopv diuv hopv mbie. Mv gunv hopv diuv ba'laqc tamv daaih haih maaih hoic maiv hiuv. Hopv diuv hopv mbie tamv dongh mbaeqv butv tuotv tamv diuh baengc, hoic taux laanh mienh nyei qaqv leiz. Yiem naaic maaih gorqv diuh baengc hnangv wiem han, han nqaai, han nyiex hmei. Hnangv gorngv maiv hiuv jaa mbaeqv zorc nziouv daaih mbaeqv bienv tuotv nyiex tuotv tamv diuh baengc, dorh taux haih mbaeqv daic mienh. Muonh muoz-doic juangc lorz hiuv oc. Baengc mienh Đào Trọng Côn yiem Trấn Thịnh, Siex Văn Trấn Quyền, bieqc bệnh viện daaih yiem nyuoz hnoi 7 hlaax faah ziepc hietv 2023 yiem naaic hitv mbaeqv mienh kouv mau, m'zing biangh, dongh kouv tauv qiex, jaa mbaeqv oix ndoqv mbiangh, da'nqaang hiuv duqv mingh zaah kamx yiem nyuoz naaic mbaeqv zoux seix. Bệnh viện mbaeqv giux mienh baengc mienh mbaeqv buangh funx mv gaux nziaamv, jaa mbaeqv buangh buqc nqaang soqv mbaeqv juangc giux mienh butv fouh. Maaih giux yiem naaic mbaeqv butv mienh oix ndoqv mbiangh juangc giux mbaeqv gu'nyuoz ga'sie mbaeqv faaux wuom camv, yiem naaiv qiemx zuqc mbaeqv gaanv njoux hingh. Gorqv diuh dorh mingh daaux buonc tamv mbaeqv yietv diuh gong sic naaic, naaiv baengc mienh ziouc mbienc bieqc mbie diuv hopv yietc tamx ba'laqc ndaauv juangc mingh giux jienv yiem naaic mbaeqv hopv tamv bieqc nza'heix. Nói chung là sử dụng rượu bia là không có cái lợi, chỉ có cái hại thôi. Longc mbie diuv dongh mbaeqv yiem nyuoz naaic mbaeqv mv maaih loih mingh bun mbuo nyei qaqv leiz mbaeqv kungx buatc hoic hnangv. Yie dongh mbaeqv zunh bun hnangv laanh mienh naaic mbaeqv ndongc hopv mbie hopv diuv mbaeqv benx dingh mingh mbaeqv mv zoux butv yie hitv mbaeqv butv baengc daaih mbaeqv zuqc mingh zorc baengc maaih hitv guangc seix. Khoa Nội AB, Bệnh viện Đa khoa Yên Bái saengv mbaeqv yie ih zanc ndongc zorc baengc bun 130 baengc mienh yiem nyuoz naaic mbaeqv maaih biaa buonc mbaeqv taux 10 buonc mbaeqv gorqv laanh mienh buangh zuqc yie diuh baengc soqv haan yiem naaic mbaeqv dongh mbaeqv maaih deix mienh mbaeqv mungh longh laaix mbaeqv mbie diuv. Juangc mingh giux jienv ziangx naaic mbaeqv laaix mbaeqv ziouc mbienc mingh bieqc hopv mbie hopv diuv camv yiem ziex norm hnoi nza'heix zoux tuotv diuh baengc. Theo thống kê của chúng tôi thì cái tình trạng bệnh nhân nhập viện về điều trị Ganh yie mbuo faaux sou yie giux gorqv diuh gong baengc mienh mingh bieqc bệnh viện zorc yiem naaic mbaeqv gorqv laanh mienh butv mungh longh mv nzang yiem naaic mbaeqv borngv giux biaa taux juqv buonc mbaeqv doix mingh giux jienv yie giux nyuoz kuaah baengc. Doix giux deix baengc mienh yiem nyuoz naaic mbaeqv gorqv laanh mienh nzengc hopv mbie hopv diuv camv hnangv naaic mbaeqv muoqv mienh mungh longh liuz mbaeqv mienh maiv nzang mingh bun zoux muoqv baengc mienh butv kouv cuotv giux gorqv diuh gong yiem naaic mbaeqv liouh bun gorqv laanh baengc mienh orn jienv hnyouv liouh zorc baengc. Yie mbaeqv qiemx zuqc puix horpc giux bác sĩ borqc hlang duqv diuh gong zorc baengc se maaih jienv biouv. Trong quá trình theo dõi và điều trị bệnh nhân ở tại khoa. Gan bác sĩ yietv diuh baengc soqv haan yiem diuh baengc naaiv haih butv baengc ngaix laauh ndaauv laaix mbie laaix diuv zoux cuotv. Yietv diuh benx mbuox m'dongx juangc mingh giux gorqv laanh buoz butv diuh baengc soqv haan juangc mingh giux yiem naaic mbaeqv maaih deix mbaeqv aengx bungx cuotv nziaamv yiem nyanc hopv jauv. Naaiv mbaeqv ziangx yietc diuh sic dauh bienv baengc gamh nziev doix giux yie giux gorqv laanh mienh maaih deix njoux maiv hingh yie hitv mbaeqv maaih deix buangh daaih laaix mbaeqv yiem hopv mbie hopv diuv camv. Trong cái dịp Tết này, do vui vẻ, người ta uống rất nhiều rượu và Yiem nza'heix laaix gorqv diuh nquin heiv hopv mbie hopv diuv camv, juangc mingh giux jienv yie giux gorqv diuh mienh maaih deix mbaeqv butv inv yiem naaic mbaeqv zoux muoqv yietv diuh gong sic baengc haan gauh hnoi gauh hniev naaiv mbaeqv ninh mbuo naaic mbaeqv ba'laqc hopv camv yiem naaic mbaeqv hopv camv njiec maiv nyanc. Yietv mbaeqv mingh bieqc diex norm hnoi nza'heix juangc naaic mbaeqv gauh maaih camv mienh da'nqaang hitv hopv mbie hopv diuv liuz mbaeqv youh mbaeqv maiv gaengh hingh louc duqv guiex liuz yiem gu'nyuoz nziaamv. Yiem naaic zoux muoqv laanh baengc mienh aengx hopv tim bieqc baengc gauh heuc hniev cuotv. Mingh bieqc bệnh viện mbaeqv giux zoux duqv seix liuz daaih gaanv joux da'nqaang naaic mbaeqv sengx daaih hiuv cuotv yiem nyuoz mbaeqv mbuo buangh diuh diuh baengc liemh mbaeqv baengc jangx-hoc butv baengc ngaix. Da'nqaang hitv mbaeqv duqv danv nziaamv liuz mbaeqv bun baengc mienh dongh mbaeqv kouv qiemx camv. Yiem naaic mbie diuv mbaeqv yie yiem giux gorngv nyungc naaiv liouh hopv bun zuangx mienh maanc mbaeqv lakv camv juangc giux yietc diuh zoux nquin heiv bun mienh. Mv gunv se văn hóa hopv mbie hopv diuv gengh mbaeqv benx zuqc tangx laangc. Daamh laanh mienh hopv ba'laqc camv maaih deix aengx aapv doic zoux cuotv yie giux gorqv diuh gong sic hoic taux qaqv leiz, hoic taux hnyangx cun ziouc dingh. Laaix yiem naaic liouh mbaeqv maiv zoux cuotv yie giux gorqv diuh gong hoic kouv taux seix zaangc laaix mbie laaix diuv zuangx gorqv laanh mienh buv mangc qaqv leiz qiemx zuqc hopv diuv baengh orn.